Ada aku. Misalnya. Kalau bilang cewek. Jualan bandeng sendiri lo. Masih, tapi bareng kemudian terketu. Pira? Eh, Yan, Lip, gimana? Budaya Sunda. Nah, mebekit. Sindot, bikin. Hei, Yan. Betul tuntas anak Lombok Tengah, no? Wah, biasa, baik. Hotel. Baik. Terus dia minggat nonton. Kagak. Apa yang badan tuh di dalam silaturahmi, gimana? Tapi yang sekarang aku nih ke Bali, benar. Nah, ini. Iya. Oh, tuh ini. Oh, dedek. Konsep. Nah, ini sini. Mantap, ini tuh. Mantap, ini enggak. Aku ingat tarak nih. Belum, masalahnya enggak. Mbe kanak-kanak? Nah, pucuk dicinta ulam pun tiba. Nih, dateng kanak-kanak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Tumben. Nggih, nih. Ya, mbe? Nih, jaq tiang singgaq montor, Pak. Ya, mbe? Jaq tiang lalo juk senggigi, jaq balen batur tiang niki araq jaq tiang bait. Nah, kebetulan nih. Atongan suratne deh. Surat apa niki, Pak? Surat napi lente. Oh, surat napi, Pak. Surat tipaq wali murid, panggilan. Deh. Nih. Ameq soaning nih. Bapak Ma'ruf. Ndeq naraq leq bale tiang aran Bapak Ma'ruf, Pak. Anu, mungkin kene ane ni. Aran jejaleq ane jage ni, kene Amaq Keruk. Taoq aran jejaleq si jelas leq buku induk. Ie aran tertulis. Terus ne Bapak Muderah, ne Pak, ndeq naraq leq bale aran Bapak Muderah. Anu masih ni, Amaq Deret. Amaq Deret atau? Amaq Deret. Deret. Deret, Amaq Deret. Terus ne Bapak Samsul, aran Pak ne, ndeq naraq masih juaq leq bale aran Bapak Samsul. He, ngono. Amaq Kecung, kene ane ni. Kecung atau Gecung ni? Gecung. Oh, iya, bangka. Nih, nih Bapak Abdullah, nah. Si mbe nih? Soalne leq bale empat aran Abdullah, Pak. Araq si jejaleq ane aran Tadolah, kencara aran Tabedul. Terus Tabedul malik terbagi menjadi due. Araq aran Bedul, araq aran Bedul, sai ngono aran, Bedul Ketok. Kance Bedul Renjang. Nah, jarine si mbe niki, Pak? Nah, itu gitaq tini araq aran anakne. Si aran anakne Maryam. Oh. Itu anak. Oh, nggih, Pak. Nah, terus ne, Pak, lamun sai apa lagi mbe berumah? Lamun nana Haji Mustafa ne, si mbe no, Pak? Oh, no jaq si bekacamate no, Haji Mustafa no. Tuan beto no aran mbe atau balen Haji Mustafa bekacamate. Gitu. Ah, lekang. Eh, nah, nah, nah. Eh. Aro dendeq repot-repot, Pak. Ikhlas, Pak. Repot lagu ragam, nih. Ini beli minyak, nih. Pire beli minyak? Eh, beli minyak 20, terus apa? Sisane semua belanja. Deh, hati-hati, Pak. Makasih. Deh. Eh, behel. Ada di rumah. Aro, ndeq naraq anu leq lurang, Pak. Naraq polisi jalurne, Pak, aro. Sepi. Rapet masih juaq, Pak. Aduh, helm. Helm ini bukan untuk polisi, tapi untuk keselamatan otak, Mek. Eh, aduh. Mangkat warna pink. Lah, si penting terlindungi be otak, Mek. Lah, udah tesemel kadu nene. Lah, kena dah, Mek. Kadu. Oh, nyonyong-nyonyong maq cucuk bebek. Becek, Pak. Nah, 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 nah. Tuh kan. Dendeq remehang helm no. Deh, otak meq ne berharga. Deh. Nggih, Pak. Kalau jatuh, bisa fatal. Ingat, rurung no lekan aspal, bukan kasur. Nggih, Pak. Araq SIM jauq, Mek? Araq, Pak. Ni STNK leq jok motor. Nih. Nggih. Ndaq girang terobos lampu merah. Ingat. Nggih. Mun garis rurung no lurus, ndeqne putus-putus, ndeq tekanggo nyalip. Nggih. Pak, nggih. Ante nyalip kanan lekan, ndeq lekan kiri. Nggih. Ante tebadaq ngoloq, ah, ante. Ya, kan kita kena nggih, Pak. Hormati pejalan kaki. Lamun araq dengan nyebrang, beng kesempatan. Ngerim entan. Deh. Mun araq suara sirene pemadam kebakaran, ambulan, mobil tentara, polisi, atau mobil jenazah, becat minggir. Deh, beng kesempatan no, darurat no. Nggih, Pak. Mun mejaq belok, ingat, hidupkan lampu sein, leting. Deh. Mun mejaq endot, nyalaq lampu rim. Ngumbe tante nyalaq kan lampu rim ni, Pak? Enjak so rim. Nah, pasang. Nah. Pasang helm no, pastikan berbunyi klik. Deh. Nih, bunyi klik. Itu ah, kediq. Be nih. No, aman. Deh, oke. Go, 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 go. Berangkat. Aduh. Makan mendot. Oh. Helm masih beheng. Ya. Bilang no, Pak. Ah, hati-hati. Assalamualaikum. Oke, nih, tutup. Hati-hati. Cerewet, Pak Gani. Lah, mesti tedoq, bae nabi itu pecut-pecut bar. Laguq ngomong-ngomong, makan badan diriq mah bedoe SIM ne, Pak Gan. Kan bedoe. Tenang bae ne, ndeq takut-takut. An takut-takut, tebau pok tebaris siq Polantas tono. Mangkat Polantas meq takutan. Tao meq Kapolda NTB, Kapolres Mataram. Tao, ku kumbeq ne. Ya, kenalku selapuq ne. Selapuq kenal meq. Maka dendeq kuat ngeraos, dendeq cerewet, bareh te keturunan meq bareh. Ah, onte dengan leke-leke, leke, leke. Go, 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 go. Halo, Mbak. Cuy, cuy. Mbak. Gila, cantiknya pakai helm pink. Mau ke mana, Mbak? Buka helm, buka, buka helm ni, Holid. Dukun janjak, toloq aku. Kedodo helm marang nene, marang warna pink nene, warna nina ne, dengan toaq ngadu sing nene. Betul. Anak muda itu harus maco. Weh, patuh helm tan. Wajib no mentaati peraturan no ante le. Wajib, wajib. Mbe senaraq dalil ne? Mbe senaraq hadis tentang kena helm, ah? Betul. Ya, lagu. Lah, ni, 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 Pak, ni, Roro, ya, ni, kale, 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 kawan. Angkat, sih. Arua. Selamat pagi, Dek. Pagi, Pak. Pagi, Pak. Mohon maaf mengganggu perjalanannya Adik. Oh ya, saya sudah maafin, Pak. Jadi saya, kenapa saya stop? Tahu? Karena Adik tidak menggunakan helm selama mengendarai sepeda motor, jadi kami stop. Bisa lihat surat-suratnya niki? Oke, lihat, minta surat-suratnya nih, nih. Loh, ndak boleh, Pak. Ini surat bukan untuk Bapak, tapi untuk wali murid. Maksud saya. Pokoknya ndak boleh, Pak. Ini pesan bapak saya ini, pesan bapak guru saya. Ndak boleh dititip sama siapa-siapa. Betul sekali, Pak. Maaf, Dek. Ini maksud saya surat-surat seperti SIM dan STNK-nya, Pak. Oh, Adik. Dari tadi kebilang kayak gitu, Pak. Ini ada, Pak. Nanti tilang aja nanti kalau itu. Mana buku tilang, siapkan. Ini, Pak. SIM-nya mana, Adik? Ini. Waduh, kok beda? Adik hitam, di SIM-nya putih. Itu SIM bapak saya, Pak. Aduh, ini ndak bisa ini. Ini wajib kita tilang karena peraturannya harus ditilang motornya. Jangan tilang, Pak. Oh, Pak, ndeq araq tatong surat. Jadi, adik memakai sepeda motor harus mempunyai SIM. Jadi, adik tidak punya SIM, jadi kita tilang dan kita bawa motornya ke kantor polisi. Biar kan ini. Engke ke pada engke, ante kenal kan, kan ke Kapolda, Kapolres. Iya, itu. Jadi begini, Pak. Ya. Bapak kenal sama orang ini nggak? Mana saya tahu? Orang ini kenal sama Kapolda dan Kapolres, Pak. Oh, kamu kenal sama Kapolda? Ya, saya kenal sama Kapolda dan Kapolres. Kapolda kenal nggak sama kamu? Ndeq. Astaga, bagaimana ini? Kita tilang aja, kita bawa ke kantor polisi. Tilang aja. Umbean, Elit. Umbean, umbean. Kan ada kenal, ya, Kapolda, Kapolres. Aku kenal sama Kapolda ni. Laguq apa coba kita foto di baliho-baliho no doang. Kenal suara no. Laguq iya, ndeq kenalan te. Bang, aku kenal Kapolda, kenal aku. Aku cuma kenal, aku kenal Kapolda. Kan lueq raos, meq, gamaq mule, wah. Neke ngumbean ne angka. Bareh siri, bareh pagan montor ne. Nih, tanya. Siapa yang dah tilang? Nih, tante. Enjak ne bedamen, tante. Kadu kepeng sebagan no masih kan di anda, Kang? Ya kadu, ngumbean. Nah, ni sip, ente itu tumben main otak ne, ah. Kan lain. Ya, bagaimana, Dek? Begini, Pak Polisi. Bagaimana? Hidup ini kan terasa indah kalau penuh dengan perdamaian. Ya, betul. Perdamaian antara suku, agama, ras, dan antar golongan. Ya, betul. Perdamaian antara pemerintah dengan rakyat, rakyat dengan rakyat, polisi dengan tentara, dan polisi dengan penunggang motor seperti kita ini, Pak. Terus bagaimana ini? Maka dari itu, Pak, ya, kami mengajak Bapak untuk menciptakan sebuah perdamaian. Bagaimana, Pak? Bagus, saya setuju. Setuju, Pak? Setuju. Oke, terima kasih, Pak. Apa ini? Kamu berani menyogok aparat? Ini bukan perdamaian. Anu, Pak. Anu-anu apa? Tetap saya tilang kamu, motormu saya tahan. Ya, tilang. Ngumbe anak kena dia cek ya, kena sini polisi nih. Nih, neke. Coba telepon Pak Gan, suruq neketi. Deng ngumbe ye suruq rawasan. Wah, ndeq kubani lamun Pak Gan montorne ni dong aku siliqne. Engke daripada ngeling tomeh malik, bareh aku sing HP Pak polisi ni bareh ngumbe. Eh, au engke ngono aku besigan tujuh HP ni. Sambil manggil. Sini, sini, sini. Bagaimana maunya? Ini, Pak. Saya pernah pinjam HP-nya nggak? Buat nelpon guru saya, mau suruh jemput. Boleh, bisa. Tunggu dulu. Ada tahu nomor HP-nya? Ya, tahu, tahu, ini tahu. Hilang aja gitu. Biasa. Araq nyambung. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ini? Niki, Pak, tiang Adrian. Yo. Nomor baru? Araq ape? Niki, Pak, tiang tangkep siq polisi, Pak. Ente tangkep? Nggih. Kumbene? Ente nyopet? Ndeq, Pak. Ya. Ente ndeq bayah leq warung? Ndeq, Pak, anu, nih, Pak, anu. Anu-anu ape? Baruq polisi lawan ngeraos, Pak. Laguq bau deraosan niki tiang, Pak. Meh, meh, HP ni, meh. Yok polisi. Niki, Pak. Pak Guru, saya mau ada yang mau disampaikan. Saya loudspeakerin ya, supaya didengar ya. Ya. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Saya Pak Afgan. Maaf, ini dengan Bapak siapa? Saya Bripka Agus Purnomo. Ada yang bisa saya bantu? Betul, murid saya ditangkap, Pak. Kenapa? Benar, Pak. Jadi muridnya tidak menggunakan helm sambil mengendarai sepeda motor. Dan setelah diperiksa, SIM-nya tidak ada. Astagfirullah. Padahal sudah tadi saya kasih dia helm, saya yang pasangkan dia. Jadi, ini kita stop, jadi helmnya digantung di sepeda motor. Tidak digunakan oleh siswa Bapak. Astagfirullahaladzim. Nah, ini sudah. Bandel anak yang dua ini. Begini, Pak Polisi yang terhormat. Ya, bagaimana, Pak? Saya kan sebagai guru dan Bapak sebagai polisi, aparat tentunya harus bekerja sama, ya, membina anak-anak didik kita di jalan raya. Nggih, benar, Pak. Jadi, untuk itu saya mohon kerja samanya, Pak. Aduh, kerja sama bagaimana nih, Pak? Saya mohon kerja samanya supaya ini dua murid saya ini supaya ditilang saja. Eh, dengar tuh, gurumu sudah nyuruh nilang. Ya, ini kami sudah tilang dengan tilang merah, Pak. Silahkan, mau ditilang warna apa saja, pokoknya tilang. Ya, mau ditilang warna merah, hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Silahkan. Silahkan borgol dia dan tahan motornya ke polsek supaya dia tahu rasa. Ya, assalamualaikum. Nih kan, Pak, montor de no, maka disuruh saya paling ke polsek malik. Astaga. Au. Montor. Astaga. Ini nomor polisi nih. Sisa pulsa Anda tidak mencukupi untuk melakukan panggilan ini, makanya tolong isi pulsa yang banyak kan dong. No, dengah meq no. Sekarang kalian ikut saya ke pos. Maksud Bapak, kita antar surat ini ke kantor pos itu? Maksud saya, ngerti? Side saya bawa ke kantor pos polisi sambil saya tahan motornya, ngerti? Gitu ya, ya, Pak. Sekarang adik ambil tilang supaya nggak bingung ambil motornya di kantor polisi, ya. Jadi ambil tilang langsung ke kantor polisi. Ambil helmnya, mana kuncinya? Kunci motornya mana? Saya bawa ke kantor polisi, ya. Ya, kamu jalan, ya. Oke. Yo, mbe montor? Ente nyopet? Aduh, be ente. Teh, kita dan sili teh, pasti wah tetangkep beruq ni teh. Iya, gesah. Ya, mbe montor me, Yan? Terang wah tilang, ruene. Eh, ente, milu, kita dan sili, on teh. Deh, sidang bareng. Ya. Nah, weh, idap nengke gitaq keburu wah jangke latihan jagur samsak, jagur tian meq gitaq isili gati leq tono. Mantap tuh si bedelan, kencang keburu. Ke. Muka lekaq tu. Ni. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Pak. Salam. Assalamualaikum. Baiklah, sidang telah dibuka. Mantap, mantap. Ya, nah. Nah, nah. Coba lah. Nih, nih, sidang dibuka nih. Nah, sidang dibuka. Nah, coba deh. Ini rere-rere untuk Holi. Ngumbe cerite nampun meq tetangkep? Ne, Pak, lo Adrian one ndeq kadu helm. Kan ente endah ndeq ngadu. Yo, ndeq ape uwah ku ngoneq kadu meq helm? Sampai ku pasangan bedua meq. Ni, Pak, lo Royan kance lo Zohri oloq doang kadu helm pink. Nyaput buka nana. Ite kesalahan, Sob, Cong. Ah, entah wala sing oloq ane kan one. Temulan salah, tedu, ndak salah tengah. Oh, lantaran toloq helm meq, terus meq buka helm. Nggih, Pak. Jimat, toloq ban montor meq, meq buka ban montor meq. Toloq sadel montor meq, meq buka sadel montor meq. Ndeq, Pak. Kene ure jarine nih. Surat tidak terantar, montor ku tebau. Terus tedende malik. Engka mati, entan ante men tetajah bagus no. Ini wah romeq dendeq mele mati ni. Au, terus ndeh montor Pak Guru tejauq aning ke polsek. Allah, ini terus nengke ndeq naraq kadu jok mbe-mbe Pak Guru. Nulen si dua ni jan. Ndeq natong jarin ya Allah. Ndeq manas-manasin ante. Ante endah manas-manasin ngilu. Iya wah ni Pak, ngone lelah si noloq tanah neke malik na manas-manasin Pak Guru. Ente kanggo si ngeno. Ujian arane ne, mbean Pak. Ujian, ujian. Siq mau ujian no dengan siq taat. Dengan siq ndeq taat no hukuman arane no. Ujian no untuk orang yang takwa, lamun ndeq takwa no azab arane. Leq rurung no ye bahaye, deh. Kematian akibat kecelakaan lalu lintas itu lebih banyak daripada kematian akibat perang. Nah, ante endah pada dengahang. Nggih, Pak. Taati peraturan lalu lintas. Nggih. Nih, insya Allah selamat meq. Ndeq kalangan, ndeq meq tetangkep siq polisi. Ni pada luah tesuruh kadu helm, Pak, si dua ni. Laguq timbaline tekene mbe dalilne. Oh, ite bejoraq oneq no. Allah suruq de ite, taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul-Nya dan pemimpin di antara kalian. Nah, pemimpin no piaqang ite aturan, aturan dalam berlalu lintas. Taati no untuk kebagusan ite, keselamatan ite. Dengah no, ante nundok-nundok. Lah, ante dah ante milu-miluan doang. Berarti lamun ndeq kadu helm no, ndeq taat, ndeh, Pak. Ndeq taat arane no. Berarti berdose no, Pak, ndeh? Bedose. Tapi kan dose kodeq arane no, Pak. Nah, timaq dose koceq laguq bilang jelo tegaweq numpok jarine, pade tumpokang maraq dose beleq. Nah, pasir itu berasal dari butiran kecil. Tapi karena dia banyak bertumpuk-tumpuk, maka dia menggunung. Sekenoan juaq dose. Kedeq, kodeq, kodeq. Sekali lekan ndeq behelm, bedose-dose kumpul-kumpulang, numpok jarine. Pade belueqne kance dose beleq. Dengah no. Ante endah. Terus neke ngumbe kelanjutanne neke ne, Pak? Lanjutan ape? Ne semasalah montor ne. Ya. Tebus itu no. Baik, anu tu no. Ni kadu kepeng si bengkuan tu no. Ate, leq bank tu no, tu baik. Ya, tu tebus. Yo, kan, Pak, jelo Sabtu neke nutup bank. Senen doang bebuka jarine. Astagfirullahalazim, berarti due jelo ne ndeq neke laeq, Pak. Mau lalo mancing ke pe isi meq jarine ne, ne. Ne gara-gara ante cewek due ne. Iya, wah. Nengke Pak Guru ndeqne mauq midang jok balayang bebne. Jok mbe-mbe maksudku. Bayang beb, bayang beb. Udah ngongkat. Semangkat ante tu no, temen tetangkep. Padahal suruqku ante atong surat ni, jalur situ no, mangkat bartan ni. Biar ni. Kasus Adrian. Baru. Biar ni. Ne, Pak, ne, tedenganan hulit midang. Oh, Allah. Saya ni. Ne, juk daya. Saya aran. Kenak baru ne, Leli aran. Oh, no, Leli. Padahal, oh, iya, baru. Iya, wah, ni, ante upame jadi playboy ni. Wah, Lediana. Allah. Wah, no, 2 minggu kemudian Lelili. Allah. Lelili, Lesusi. Allah. 2 minggu kance Lesusi, terus Le Indah Era. Neke Le Odah. Oh, balik parah. Pelit ni. Lo playboy cap pentol korek. Pentol. Bukan ante neke tanggung jawab. Deh, pete montorne bait, cuma bayah leq bank. Deh, neke jari hukumanne. Angkut gerobakne, aming bank sampah. Ya. Behelm, Tan. Behelm. Bener. Behelm ini. Aduh. Aduh, ni, aduh. Aduh, ni, ayo. Ayo. Aduh.